Berlin, Deutschland. Wien, Österreich. Bern in der Schweiz. Deutsch lernen. Geschichte und Literatur. Kunst und Kultur. Essen und Trinken. Das ist kein Deutsch mehr. Das ist Kartoffelisch. Mit Paulo Machado. Ok, então isso aqui é da Deutschlandfunk, isso é do ah, canal público de notícias da Alemanha, e eles têm tanto site, né, quanto atuação em rede social, né? Então vamos lá. Eu vou começar com esse aqui, talvez. Wir steuern auf 2,8 Grad Erderwärmung zu. Das Pariser Klimaabkommen ist gescheitert. Wo bleibt der Aufschrei? Então, é, a gente está se dirigindo, né, para 2,8 graus de aquecimento global, né? Então, Erderwärmung, die Erde é o planeta Terra, Erwärmung, aquecimento, né? Aquecimento da Terra. Das Pariser Klimaabkommen ist gescheitert. O Tratado do Clima de Paris, né? O Acordo do Clima de Paris fracassou, ist gescheitert. Wo bleibt der Aufschrei? Onde que está a indignação, assim, vamos dizer dessa forma, né? Ok. Der Soziologe Denis Eversberg beobachtet, dass viele Menschen zwar erkennen, dass es so nicht weitergehen kann. Gleichzeitig wollen viele das nicht wahrhaben, weil diese Einsicht ihre eigene Lebensweise und Zukunftserwartungen in Frage stellt. O sociólogo Denis Eversberg observa, beobachten, dass viele Menschen zwar erkennen, dass es so nicht weitergehen kann, que muitas pessoas já reconhecem que não pode continuar assim, dass es so nicht weitergehen kann. Gleichzeitig wollen viele das nicht wahrhaben, muitos não querem admitir, ja? Wahrhaben, ao mesmo tempo, gleichzeitig, weil diese Einsicht ihre eigene Lebensweise und Zukunftserwartungen in Frage stellt. Porque essa perspectiva, né, vamos colocar dessa forma, coloca em questão, coloca em xeque a sua própria maneira de viver, ihre eigene Lebensweise e as suas próprias expectativas de futuro, Zukunftserwartungen. Erwartung, expectativa e Zukunft, futuro. Der Soziologe Eversberg, viele verdrängen es, hören auf Menschen, die es leugnen oder suchen nach Wegen, sich vom Gegenteil zu überzeugen. Auch einen Rückzug ins Private und Religiöse beobachtet er. O sociólogo Eversberg, muitos, vamos pôr, verdrängen como, talvez, reprimem, talvez, ouvem a pessoas que negam, hören auf Menschen, die es leugnen, leugnen é negar, negacionista em alemão, então seria Leugner, ok? Oder suchen nach Wegen, sich vom Gegenteil zu überzeugen, ou procuram por caminhos para se convencer do contrário. Überzeugen, convencer, né? Sich überzeugen e Gegenteil, o contrário. Auch einen Rückzug ins Private und Religiöse beobachtet er. Também retorno à esfera privada e ao religioso. Ele também observa. Beobachtet er.
Klimabewegungen hätten lange geglaubt, dass Menschen bei drohenden Katastrophen auch umweltbewusster handeln würden. Das war eine Fehleinschätzung, sagt Ingolfur Blühdorn, Professor für soziale Nachhaltigkeit. Os movimentos climáticos teriam acreditado por muito tempo, hätten geglaubt, aqui nós temos caso de conjuntivo 2, teriam acreditado por muito tempo, lange, dass Menschen bei drohenden Katastrophen auch umweltbewusster handeln würden, que as pessoas em catástrofes, em casos de catástrofes ameaçadoras, agiriam, handeln würden, de maneira mais consciente, ambientalmente consciente. Das war eine Fehleinschätzung, foi uma avaliação, né? Uma estimação, uma estimativa. Fehl vem de erro, né? Então, Fehleinschätzungen foi uma estimativa errada, sagt Ingolfur Blühdorn, Professor für soziale Nachhaltigkeit. Então, quem disse isso foi esse professor de sustentabilidade social. Nachhaltigkeit, Sustentabilidade. Sind viele Menschen also einfach zu bequem? Nein, sagt Blühdorn. Privatisierung und Deregulierungspolitik hätten das Leben vieler Menschen schwieriger gemacht. Muitas pessoas se tornaram simplesmente confortáveis, bequem, confortáveis. Nein, sagt Blühdorn, ele diz que não, né? Sparpolitik, Austeridade, Privatisierungspolitik, a política de privatização, né? Und Deregulierungspolitik, política de desregulamentação, teriam tornado a vida de muitas pessoas mais difícil. Hätten gemacht. Das Leben, né, a vida, das Leben vieler Menschen. Aqui nós temos Genitiv. Tá? A vida de muitas pessoas. Schwieriger gemacht. Okay, weiter. Sagt, viele Menschen empfinden zum Beispiel steigende Mieten oder Sorgen um die Familie als unmittelbare Bedrohungen. Solche Alltagsprobleme wirkten näher und wichtiger als weit entfernte Umweltgefahren. Então, ele diz que muitas pessoas, que é o verbo empfinden, na forma no conjuntivo 2, que aí vira empfinden. Empfinden é sentir. Então, empfinden sentiriam. ZB, zum Beispiel, né, por exemplo, steigende Mieten, aluguéis subindo, Miete, Aluguel, steigen, subir, né? Oder Sorgen um die Familie als unmittelbare Bedrohungen, preocupações com a família como ameaças talvez incalculável, algo nesse sentido. Solche Alltagsprobleme wirkten näher und wichtiger als weit entfernte Umweltgefahren. Tais problemas do cotidiano, Alltagsprobleme, wirken ter efeito, né? Ou surtir efeito, wirkten eher unwichtiger als weit entfernte Umweltgefahren. Teriam efeito mais próximo e mais importante do que perigos do meio ambiente mais afastados, mais distantes. Weit entfernte Umweltgefahren. Okay. Wie hat sich euer Blick auf den Klimawandel verändert? Então, esse
esse post termina, né, com a pergunta: como mudou a sua percepção em relação ao clima, à mudança climática? Aqui nós temos dois exemplos. Vamos ver aqui. É o Die Grünen, Partido Verde da Alemanha, né? Postou aqui um comentário. Zusammen geht es leichter. Juntos é mais fácil. Wenn wir alle viele kleine Schritte in die richtige Richtung gehen, dann können wir viel verändern. Davon sind wir überzeugt. Gemeinsam für mehr Klimaschutz. Quando nós todos dermos pequenos passos na direção correta, então podemos mudar muita coisa. Dann können wir viel verändern. Davon sind wir überzeugt. Somos convencidos disso. Gemeinsam für mehr Klimaschutz. Juntos por mais proteção climática. Da mein Kommentar nicht angezeigt wird, vermutlich weil es ein böses Wort inkludiert hatte, hier nochmal. Sorry Leute, aber Menschen haben über Jahre geschrien, Kunst mit Farbe beschmiert, sich auf Straßen festgeklebt, Waldstücke besetzt und. Die Medien, auch ihr, haben derweil lieber darüber berichtet, wie kontraproduktiv das sei, weil man ja zivilisiert miteinander reden müsse, um den großen Teil der Bevölkerung mitzunehmen, obwohl schon damals die Mehrheit der Menschheit pro massiver Klimaschutz war und es inzwischen trotz Medienversagen beziehungsweise essa abreviação eu não sei. Bezüglich, ja. Dieses Thema sogar noch mehr ist. Jetzt redet man zivilisiert und stört nicht mehr. Und was ist das Resultat? Ganz genau. Die Macht hätten, etwas zu ändern, wirkt es nicht. Und die Gesellschaft destabilisieren wollen, greifen alle Themen, in denen sich ökologische und klimatische Vernunft durchgesetzt hat, an. Und ihr Medien, ihr stellt dann so eine Frage und das vom Deutschlandfunk. Ich meine, da weiß man ja, was dann erst recht von Springer und Co. kommt. Also alles beantwortet und mal eine Gegenfrage gestellt. Wo ist denn euer dringend nötiger Aufschrei und radikaler Druck auf Politik, Wirtschaft und Kapital? Denkt mal drüber nach. Aqui foi um comentário também bastante popular de alguma pessoa. Eu não sei quem é essa pessoa, mas é uma pessoa com algum alcance. É, já que meu comentário não foi mostrado, provavelmente porque há uma palavra malvada inclusa, aqui mais uma vez. Então, böses Wort, palavra malvada, né? Ou mal intencionada, talvez. Sorry Leute, aber Menschen haben über Jahre geschrien, Kunst mit Farbe beschmiert, sich auf Straßen festgeklebt, Waldstücke. Sorry Leute, aber Menschen. Legion of. Da mein Kommentar nicht angezeigt wird, vermutlich weil ein böses Wort inkludiert hatte, hier nochmal. Então, já que meu comentário não foi mostrado, provavelmente, vermutlich, weil ein böses Wort inkludiert hatte, porque tinha incluído uma palavra malvada ou mal intencionada. Hier nochmal, aqui mais uma vez. Sorry Leute, aber Menschen haben über Jahre geschrien, Kunst mit Farbe beschmiert, sich auf Straßen festgeklebt, Waldstücke besetzt und. Desculpe pessoas, mas muitas pessoas, né? Gritaram por anos e anos, haben über Jahre geschrien,
Kunst mit Farbe beschmiert, sujaram arte com cores, né, com tinta, que vem do verbo beschmieren, que é sujar, né, no sentido de pintar, né, de, de tinta. Sich auf Straßen festgeklebt, se uniram nas ruas, né, Waldstücke besetzt, ocuparam regiões de floresta und. Ne? Die Medien auch hier haben derweil Lieder darüber berichtet, wie kontraproduktiv das sei, weil man ja zivilisiert miteinander reden müsse, um den großen Teil der Bevölkerung mitzunehmen. Obwohl schon damals die Mehrheit der Menschheit pro massiver Klimaschutz war und es inzwischen trotz Medienversagen bezüglich dieses Themas sogar noch mehr ist. A mídia, também vocês, relataram, né? Contaram, haben berichtet, noticiaram, preferiram noticiar, na verdade, né? Haben lieber berichtet, wie kontraproduktiv das sei, como era kontraproducente, weil man ja zivilisiert miteinander reden müsse, porque era necessário conversar um com o outro de maneira mais civilizada, um den großen Teil der Bevölkerung mitzunehmen, para atrair a maior parte da população. Obwohl schon damals die Mehrheit der Menschheit pro massiver Klimaschutz war und es inzwischen trotz Medienversagen bezüglich dieses Themas sogar noch mehr ist. Embora já antigamente a maioria da humanidade era a pró, né? A proteção climática massiva, e nesse meio tempo, und inzwischen, trotz Medienversagen, nesse meio tempo, apesar do fracasso da mídia, bezüglich dieses Themas, no que diz respeito a esse tema, sogar noch mehr ist, até mesmo tá ainda mais, né? Jetzt redet man zivilisiert und stört nicht mehr, und was ist das Resultat? E agora se conversa de maneira civilizada e não incomoda mais. E qual é o resultado? Was ist das Resultat? Ganz genau, exatamente. Die Macht hätten, aqueles que tinham o poder, aqueles que teriam o poder, etwas zu ändern, para mudar alguma coisa, juckt es nicht, não incomoda. Und die Gesellschaft destabilisieren wollen, e aqueles que querem destabilizar a sociedade, greifen alle Themen an, atacam todos os temas, in denen sich ökologische und klimatische Vernunft durchgesetzt hat. Em todos os temas que o juízo, né, a razão climática e ecológica se impôs, durchsetzen. Und ihr Medien, ihr stellt dann so eine Frage, e vocês, a mídia, vocês fazem então uma pergunta assim, und das von Deutschlandfunk, isso da Deutschlandfunk, ich meine, da weiß man ja, was dann erst recht von Springer und Co. kommt. Bom, e logo de vocês, né? Eu já sei o que vem da Springer und Co. Springer und Co. é a editora responsável pelo jornal Bild, por exemplo, que é muitas vezes associado com desinformação. Also alles beantwortet und mal eine Gegenfrage gestellt. Então tudo foi respondido e uma contrapergunta foi posta. Wo ist denn euer dringend nötiger Aufschrei und radikaler Druck auf Politik, Wirtschaft und Kapital é? Onde é que está, então, o seu Aufschrei, o seu grito, né? Por mudança radical e pressão radical na política, na economia e no capital. Denk mal drüber nach, pensem a respeito.
Ok, então esse foi um texto sobre a Deutschlandfunk, uma agência de notícias pública da Alemanha, sobre mudanças climáticas, né? Um tema bem quente, principalmente agora na... Que inferno. Principalmente agora na COP25,